Aytmaten ɛzizen, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nuɣal-d ad nkemmel tikli yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Dayem ad nsel di tebrat n lewḥi i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ i wat Kulusya. Ihi ad nelli taktabt iqedsen d lawan. Ass-agi deg wanida ara d-nsel, ad nsel deg yixef wis 4, taṣeddart 15 ar 18. Ihi, ad zewreɣ deg wawal-agi amceggeɛ n Lmasiḥ, tagi d nnuba-ines, tagi d nnuba-ines ad d-iniɣ, meɛna d nnuba-nneɣ taneggarut, di tebrat-agi n lewḥi i d-yura i wat Kulus. D nnuba taneggarut iwumi ara d-nsel. Ihi, am akken d-nniɣ, qqareɣ d tabrat n lewḥi i d-izegren leqrun, ass-agi telḥeq-d armi d ɣur-neɣ. Ihi, ass-agi di tebrat-agi, deg-s ara nfak nnuba n wass-a, meɛna d acu i yellan deg-s? Nezmer ad d-nini d tabrat n sslam. Ifka-d sslam d ameqqran i wid akk ismeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ifka-d sslam d ameqqran i wid akk yeddan d Lmasiḥ, i wid akk yellan d ixdimen-is. Ihi, deg imeslayen-is ineggura, amceggeɛ n Lmasiḥ, am akka d-nniɣ, d tabrat n sslam. Ihi, xas akkenni di lḥebs i yella, meɛna, awal n Sidi Ṛebbi dayem yettkemmil, tibratin-is dayem leḥḥunt, ur ǧǧint amkan, leḥḥunt i tmurt ar tayeḍ, i tmeddit ar tayeḍ, nezmer ad d-nini deg uxxam ɣer wayeḍ. I wagi merra i lɛezz n Sidi Ṛebbi, lakked leslak n warraw-is. Ihi, yettsemma, d tidet, rran axdim n Sidi Ṛebbi ɣer lḥebs, u yerna yemmut s ifassen n yemdanen. Meɛna, am akken i d-nniɣ, am akken i d-neqqar, lmut deg yexdimen n Sidi Ṛebbi, lakked dderya n Sidi Ṛebbi, tinna ur tetsemma ara d lmut, meɛna d tuffɣa si lmut, i wakken ad kecmen ɣer tudert. Ittsemma imi nɣan amceggeɛ n Lmasiḥ, nutni ǧeɛlen dayen tekfa ddeɛwa, dayen awal n Sidi Ṛebbi ad yeḥbes, ad yeḥbes, ulac wara yuɣalen ad as-isel. Meɛna, igad yessulin leḥsab am wagi ɣelṭen. Meɛna imi nɣan awal, imi nɣan, ǧeɛlen nɣan awal n Sidi Ṛebbi, meɛna ur zmiren ara. Imi nɣan amceggeɛ n Lmasiḥ. Dagi tura ddunit kamel ad txemmem, igad merra ara yeɣren awal n Sidi Ṛebbi, ad xemmen, ad meyzen, ad walin acuɣer i nɣan amceggeɛ n Lmasiḥ. Neɣ acuɣer i t-rran ɣer lḥebs, neɣ acuɣer ay t-nɣan. Dagi nezmer ad nxemmem, ad d-nini, akken ad nefhem lameṛ-agi, ad d-nini acuɣer ihi i nɣan Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acu n ssebba? Lmasiḥ Sidna Ɛisa nɣan-t imi ixeddem lxir. D tagi i d ssebba i t-nɣan. Nɣan Lmasiḥ Sidna Ɛisa imi yettdawi imuḍan. Nɣan Lmasiḥ Sidna Ɛisa imi i d-yeḥya lmeytin akka zdat wallen-nsen. Nɣan Lmasiḥ Sidna Ɛisa imi ixeddem kul lberhanat siwa n lxir. Ɣef wagi i t-nɣan. Imceggɛen-is nɣan-ten, aṭas i nɣan deg-sen ɣef ssebba-agi. i ten-nɣan. Axaṭer xeddmen lxir, axaṭer qqaren-d tidet yellan, dagi i nwala ddnub n yemdanen anda yessawaḍ. Am yiḍelli am ass-a, kif kif. Ddnub sani i yessawaḍ. Ddnub yessawaḍ akken ad yessexsi tafat n Sidi Ṛebbi ɣef lɣaci. Nutni ǧeɛlen nɣan amceggeɛ n Lmasiḥ, dɣa kulci yekfa din. Meɛna imir, imir i ikemmel wawal n Sidi Ṛebbi, ileḥḥu di kul amkan, ittubeccer di kul amkan. Semmal, semmal yettnerni di tmura n ddunit kamel, wawal n Sidi Ṛebbi. Wagi, am akken ad d-nini, bɣan ad ssexsin tafat n Linǧil n Lmasiḥ. Bɣan ad ssexsin tafat n wawal n Sidi Ṛebbi. Meɛna awal n Sidi Ṛebbi yettfeǧǧiǧ. Yettfeǧǧiǧ dayem, ur yezmir ḥedd ad t-yessexsi. Ad d-nawi lemtel, am yiṭij. Iṭij. Acḥal i yeɛreḍ usigna i wakken ad t-iɣum? Ad twaliḍ inejmaɛ-d usigna d aberkan, d aberkan, i wakken ad iɣum iṭij. Meɛna tafat-is tettɛedday-d. Imi yes i yettali wass. Nwala asigna deg yigenni, meɛna tafat ulac d acu ad tt-iḥebsen. Ad nwali ass yuli-d, tafat tecreq, xas akken yella usigna. Xas akken iṭij lɣaci ur t-walan ara. Dagi lemtel-agi yelha ma ad t-id-nini ɣef Sidi Ṛebbi, ah. Sidi Ṛebbi ɣummen udem-is am akken, ɣummen udem-is, ah. Ɣummen udem-is am akken Asigna iɣumm iṭij. Ulac uɣilif, ɣummen udem-is, armi ur t-ssinen ara lɣaci belli isem-is Baba Ṛebbi. Semman-as Ṛebbi kan akka, xaṭer iṛebbiten, leḥbab-nneɣ ɛzizen. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef lamer-agi. Iṛebbiten d lmeyyat i yellan, iṛebbiten qwan, d luluf. Kul lǧens yesɛa Ṛebbi-ines. Kul lǧens yesɛa Ṛebbi, yefka-yas isem. Meɛna ulac win yesɛan Baba Ṛebbi siwa yiwen i yellan. Xas yeffer-it usigna, xas yeffer wudem n Baba Ṛebbi s wabɛaḍ iṛebbiten nniḍen, meɛna tafat-is tṣubb-d ɣer lqaɛa. Tafat-agi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tṣubb-d ɣer lqaɛa, tfeǧǧeǧ. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa, iselmed-aɣ, iseḥfeḍ-aɣ, issken-aɣ-d s tafat-is belli Ṛebbi yettwaɛbaden isem-is Baba Ṛebbi. U nekni i t-iɛebden isem-nneɣ dderya n Sidi Ṛebbi. Twalam, leḥbab-nneɣ ɛzizen, acḥal awal n Sidi Ṛebbi yeǧhed. Amceggeɛ n Lmasiḥ bɣan ad ssexsin kullec, ǧeɛlen ma yemmut, meɛna imir-nni i tzad, imir-nni tzad tettfeǧǧiǧ, axaṭer d Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi i yettḥewwimen, i ileḥḥun di lqaɛa, i ileḥḥun di tmesgida. Amceggeɛ n Lmasiḥ netta ibeccer awal n Sidi Ṛebbi. Awal-nni yefka-d lfakya-ines, yemɣi. Anida yemɣi? Yemɣi daxel n wulawen. Anwa izemren ɛni ad yessekcem, ad yesfeḍ awal n Sidi Ṛebbi deg wulawen? Yemɣi, yefka-d lfakya-ines tameqqrant. Ur zmiren d acu ara xedmen iɛdawen n Sidi Ṛebbi. Am akken yura deg wawal n Ṛebbi, wagi ad t-id-rnuɣ, ɣef lmut n Lmasiḥ ɣef umidag. Asmi nɣan Lmasiḥ, i ǧeɛlen dayen. Nnan c'est fini tura, yemmut Lmasiḥ, kulci yemḥa. Ad yeqqim kan ddin, imawlan n ddin, Ifariziyen. Ad yeqqim kan ddin-nsen. Meɛna asmi yemmut Lmasiḥ, d awal n Ṛebbi yenna, isers-iten-id i lferǧa. Rsen-d i lferǧa. Amek i d-rsen i lferǧa? Ad ferǧen deg-sen medden, ǧeɛlen Lmasiḥ yemḥa ṣṣut-is, meɛna Lmasiḥ yeḥya deg uẓekka, yekker-d. Ad ferǧen deg-sen medden di lekdeb-nsen. Deg wayen akken i bɣan ad xedmen, meɛna ur d-yewwi acemma deg wayen yelhan. Rsen di lferǧa, lɣaci steqsayen acuɣer ad nɣen Sidna Ɛisa. Nɣan-t i lmendad, axaṭer ixeddem lxir d wayen yelhan. Teḍra yid-sen lɛibad n ddunit, ar ass-a, ar ass-a, ar azekka. Acḥal i ma ad tiniḍ Sidna Ɛisa ur ak-d-ismeḥsis ara akk. Ad t-iɣiḍ lḥal kamel, ad yerfu. Twalaḍ? Teḍra yid-sen lɛibad n ddunit, ad d-nawi lemtel, qqaren-d wagi d lɛali-t, ha? Am win akken ara yilin ɣef ttejra, ad yegzem afurk-nni i fi yeqqim. Tagi tura d lefhama neɣ d acu-tt? Yuli ɣef ttejra, yeqqim ɣef yiwen ufurk, iɛedda ad t-igezzem. Ad tt-id-iwet ɣer lqaɛa. Aṭas i txuṣṣ akka leḥdaqa-agi, tefhama-agi. Lefhama i tt-yettaken d awal n Sidi Ṛebbi yellan di tektabt-is iqedsen i nesɛa ass-a i ifassen-nneɣ. Nekni ur ngezzem ara afurk-nni fi neqqim. Twalaḍ? Nekni ayen i fi ners d ayen iṣeḥḥan d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Fell-as i yebna kullec-nneɣ. Liman-nneɣ fell-as i yebna. Ulac d acu izemren ad t-issedrem. Skud mazal nreṣṣa allen-nneɣ di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yeḥyan i dayem. Skud mazal nefka ul-nneɣ i wawal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, d-yeǧǧuǧugen, d-yettaken ajeǧǧig yefsan dayem. Twalaḍ? D-yettaken lfakya ẓiden di tudert n yemdanen. Acḥal i yelha wawal n Ṛebbi, leḥbab-nneɣ ɛzizen. Awufan, awufan ad t-nettɛebbir am yiḍ am wass. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel deg wawal-is yenna, sslam ɣef atmaten. Xaṭer am akka d-nniɣ, qrib lxedma-s ad tekfu. Yenna sslam ɣef atmaten, yeɛni lxedma-s ad tekfu, netta ad yeffeɣ si ddunit. Wanag lxedma-s dayem, dayem ad tleḥḥu am yiḍ am wass, ur tesɛi ara maḍi lḥedd. Yenna ihi sslam ɣef atmaten yellan di tmezgida n Lawdisi, lakk d Nimfa yesɛan timezgida deg uxxam-is. Dagi yenna-d sin wawalen yesɛan lqewwa tameqqrant, yesɛan lfayda tameqqrant ma ten-nɛebber sin wawalen-agi. Amezwaru yenna sslam i wumi? Ur d-yenni ara kan i yeḥbiben neɣ imeddukal, meɛna awal-agi n watmaten, tagmat. I watmaten, i tagmat. Acu i d atmaten? Acuɣer i d atmaten? Am akken ad d-yini sslam i warraw n Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ. Nesɛa yiwen n Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ, u nutni d dderya-s, ttsemman d atmaten-nneɣ. Ɣef wagi i t-id-isellem, i t-id-ifka sslam. Win ur d-iqqar atmaten. Yenna sslam fell-awen, ay atmaten, yellan anida? Mačči yellan deg wabɛaḍ imukan deg iberdan neɣ di lexlawi, ala yellan di tmezgida. Teẓram acu d timezgida? Sslam ɣef atmaten, ɣef dderya n Sidi Ṛebbi i yedduklen s lmaḥibba di Lmasiḥ. D tagi i d timezgida. Twalaḍ awal-is mačči d lehdur kan, mačči d lehdur kan, yettaddam ubeḥri, eh? Mačči d lehdur baṭel. Mačči d awal kan. Meɛna kul awal yewzen lḥeqq-is. Dagi, teslam awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad tfekrem. Aql-aken d dderya n Baba Ṛebbi, iwakken ad tilim d atmaten. Wagi, bɣiɣ ad nniɣ-t-id u yernu bɣiɣ ad s-d-ɛawdeɣ i leḥbab-nneɣ ɛzizen. Kenwi d acu i tmeyyzem? Aql-aken yeɛni d dderya n Sidi Ṛebbi? Aql-aken d wid iteddun deg ubrid n Lmasiḥ? Aql-aken d wid izemren ad ssiwlen Baba Ṛebbi? Ihi ɣef wigi i t-id-yers sslam n umceggeɛ-is. Twalaḍ? Yenna sslam ɣef atmaten. Sslam ɣef atmaten d wid akk yessawalen Baba Ṛebbi. Dɣa akka i yura. Wid akk yessawalen Baba Ṛebbi. Nniɣ-d belli llan sin lumuṛ imeqqranen, yiwen d tagmat, xaṭer ur teshil ara ad tili tagmat, ma mačči d dderya n Sidi Ṛebbi. Nettwali acu iḍerrun ass-a gar watmaten, atmaten-agi n ddunit kan akka, atmaten n menwala. Qqaren-d d atmaten, meɛna ad ten-tafeḍ deg uxxam n ccṛeɛ. Am wakken d iɛdawen i ttemcaraɛen. Ala, mačči d wigi i yeɛna umeslay? Mačči d wigi. Nekkni d ssmaḥ lakked lmaḥibba. Meɛna atmaten yeɛna, am akka d-nniɣ, d igad iḥemmlen ad ssiwlen Baba Ṛebbi, yerna iɛǧeb-asen ad ssiwlen Baba Ṛebbi. Wigi d atmaten. Yenna igad yessawalen Baba Ṛebbi. Lameṛ wis sin, imi yenna d timezgida. Yenna sslam d ameqqran, ɣef watmaten lakk d Nimfa yesɛan timezgida deg uxxam-is. Dagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tura ad jebdeɣ lbal-nwen ɣef tmezgida. Ur s-qqaret ara ilaq timezgida tesɛa amkan yettuɛaynen dihin neɣ dihin, neɣ ur nesɛi ara lmaḥel, ad nini. Ur nesɛi ara lmaḥel anda nexdem timezgida. Acu yenna dagi wawal Ṛebbi? Ur d-yenni ara ɛni deg uxxam-is? Mačči alamma tellam di 5000 yid-wen. Ala. Nwala akken timezgida timezwura kamel bdant daxel n yexxamen. Ad d-jebdeɣ lbal-nwen a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Daɣen mazal ad nehder ɣef tmezgida-agi? Asmi ad d-yuɣal Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ur ulac sani ara iruḥ. Ad d-yuɣal ad yerfed, d acu ara yerfed? Timezgida-s. Twalaḍ acḥal i tella lfayda d lxir? Mi ara yili tellam aql-aken d timezgida d atmaten, ad yerfed timezgida-s. Ur yettaddam ara wiyaḍ. Mačči ɣur-sen ad yuɣal. Ad yuɣal ad yerfed timezgida-s. Nessaram a leḥbab-nneɣ ɛzizen ad tilim seg wid ara yettwaddmen ɣer igenwan ɛlayen. Ad tzedɣem ṛṛeḥma n Baba Ṛebbi ur nettfak ara. Ass-agi ur teqqarem ara, ur tezmirem ara ad d-tinim, ur nessin ara d acu ara nexdem, neɣ ur nefhim ara awal n Ṛebbi, icebbeḥ Ṛebbi, nefhem-it, nessen-it akken ilaq lḥal. U mazal di lebɣi Ṛebbi aṭas ara d-nernu. Twalaḍ? Nwala tura nefhem-d lmeɛna ay tesɛa tmezgida deg yexxamen-nneɣ. Timezgida, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tadukli-agi, deg-s lmaḥibba tameqqrant. Deg-s lmaḥibba tameqqrant. Bnadem ad yili di tazwara, ad yili ul-is i Sidna Ɛisa. Mi ara yili ul-is, dinna ara d-ikcem lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Atmaten banen belli d atmaten. Lmaḥibba teẓẓa gar-asen, lmaḥibba tesdukkel-iten. Anda tella lmaḥibba tesdukul, ad tafeḍ dinna yella daɣen ssmaḥ. Ssmaḥ. Yella ssmaḥ. Sidi Ṛebbi yenna, "Semḥet, ma yella kunwi ur tsemmḥem ara, ur tettafem ara ssmaḥ ɣur Sidi Ṛebbi." Amceggeɛ n Lmasiḥ yefka-d lemtel akken ilaq di kul lḥaǧa, acemma mačči ixuṣṣ fell-aɣ nekni. Twalaḍ? Lmasiḥ Sidna Ɛisa yura wagi di Maṭa? Di Maṭa ixef 10 taseddart 22. Acu yenna? Ad t-id-ɣreɣ? Ad wen-t-id-ɣreɣ? Ihi Lmasiḥ yenna, ẓret akka, atan ad ken-kerhen, ad ken-kerhen, ad ken-qehren ɣef ddemma n yisem-iw, akka i yenna. Yesɛelm-aɣ-d kullec, ur yeffir acemma fell-aɣ. Ad ken-qehren, Yenna zemren ad ssawḍen ula ad ken-nɣen. Yenna ɣef acu? Yenna ɣef ddemma n yisem-iw. Meɛna lxuf ulac. Ulac. Lxuf ulac. Yenna ɣef ddemma n yisem-iw. Di lweqt i aɣ-kerhen ɣef ddemma n yisem n Sidna Ɛisa, ɣef acu i aɣ-kerhen? Mačči yak di lbaṭel i aɣ-kerhen? Yella win neḍlem di ddunit, yella wumi nexdem ccer, meɛna ɣef yisem n Sidna Ɛisa. Meɛna d iseɛdiyen i nella, ma kerhen-aɣ medden, yeɛni iɛdawen n Ṛebbi, kerhen-aɣ ɣef yisem n Sidna Ɛisa. Axaṭer Sidna Ɛisa ad yili fell-aɣ d amḥami, imi ɣef ddemma n yisem-is. Nekni d acu ara nexdem? Nekni iweṣṣa-yaɣ Sidna Ɛisa ad neẓẓal fell-asen s lxir. Widak-nni i ɣ-ikerhen, widak-nni i d-ibeggnen iman-nsen d iɛdawen-nneɣ i llan, nekni ad neẓẓal fell-asen s lxir, ad sen-nedɛu s lxir, i wakken ad teɛyu fell-asen ccedda. Axaṭer tagi d ccedda tameqqrant. Win ay ikerhen yiwen ɣef yisem n Sidna Ɛisa, atan di ccedda. Ihi ad sen-nedɛu s lxir. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, merra ad neẓẓallet s lxir n wagar-aneɣ. Ad neddukulet, ad nɣer awal n Ṛebbi, ad nili d timezgida di kul amkan. Ihi s wakka ara ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, nfukk di tebṛat-agi n lewḥi i d-ittufkan i wat Kulus. Meɛna mazal di lebɣi n Sidi Ṛebbi ad nuɣal ɣer wayen nniḍen, deg wayen akk yellan n Lmasiḥ. Ad ninit merra ihi amin.